Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi dengan videonya Bang Heru. Di video kali ini Bang Heru akan mengajak kalian ngambil singkong, teman-teman. Kita mau bakar singkong lagi. Cuman ini kita mau bakarnya malam-malam karena cuaca dingin. Dan kita pengen bakar singkong, teman-teman. Kita ngambil dulu di kebun. Jadi enaknya hidup di kampung itu kalau malam-malam gini bisa ini, teman-teman. Pengen singkong nggak harus beli, kita ngambil aja di kebun, teman-teman. Kita nggak tukarian tukaria tuh kape telu papat nih. Kebetulan kebunnya dekat rumah, teman-teman, jadi kita ngambilnya deketan aja. Di sana tuh rumah, jadi kita ngambil aja di kebun. Gak banget ya, gede tapi terang tekapnya pun coba apa musim kemarau jadi agak jatuh, teman-teman. Lumayan besar-besar. Betul. Kemarin kita bakarnya di hutan, sekarang di rumah aja, teman-teman. Kemarin cuma sedikit kita bakarnya, pengen bakar lagi. Tapi kok kulitnya gitu, kulitnya kok anu Kang, Wan? enak. Tidak boketan ya? Iya. Wes tak wi, terlalu tak wi lah. Cek lho, tok iki. Mana bacaan? Malam-malam gini bakar singkong nikmat, teman-teman. Kayak neng cilik paling oyot wi. Ceklek ya? Ceklek nih. Kayak ide lah, kan? Ya. Oke, teman-teman, singkongnya udah kita masukin ke api tadi. Ini tinggal nunggu matengnya, teman-teman. Oke, teman-teman, kita sembari nunggu matangnya. Ini agak lumayan lama karena singkongnya besar-besar. Nanti kita review kalau udah matang ya, teman-teman ya. Bari Bang Heru ajak teman-teman makan singkong bakar, teman-teman. Oke, teman-teman, singkong kita sudah matang. Jadi lumayan lama karena singkongnya besar-besar, teman-teman. Jadi lumayan lama. Angkat ini. Jadi Bang Heru akan ngasih tahu pada kalian caranya ngecek singkong itu udah matang apa belum, teman-teman. Jadi kita tusuk pakai kayu, teman-teman. Kalau udah empuk kayak gini berarti udah matang, teman-teman. Nah, ini udah empuk, jadi udah matang. Jangan lupa dikerok, teman-teman, biar yang gosong-gosong ini, kulitnya yang gosong biar hilang, teman-teman.
Kita tadi udah bikin kopi. Kita ngopi sembari makan singkong teman-teman. Masih panas. Tuh teman-teman udah matang. Masih panas teman-teman. Jadi cuaca dingin-dingin kayak gini kita membakar singkong ya kan. Kita coba dulu apakah enak teman-teman. Oke, mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Nikmat teman-teman. Ini lebih nikmat lagi kita bikin sambal bawang. Sambal bawangnya agak asin dikit, kita cocolin ke sambal bawang. Mantap teman. Masih bersama kameramen kita si Iwan. Cobain dulu, enak nggak? Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mana mantap, Mantap. manis ya. Manis. Jadi singkong tuh kalau baru ngambil atau baru metik dari kebun tuh manis teman-teman. Jadi beda kalau udah diambil dari kebun lama baru dimasak, nggak semanis ini teman-teman. Jadi kalau masih fresh ini enak banget, manis ya. Mantap ya. Ini karena besar banget, kita pasti nggak habis, kita singkirin teman-teman buat nanti. Oh ya, lupa ini kopinya seruput dulu. Woi, Kopi panas. mantap. Nih tehnya seruput nih. Ini kameramennya minumnya teh, Minumnya teh. nggak ngopi dia. Tuh, Mantap pokok. mantap teman. Bismillah. Ini enggak sampukin teman. Nggak tahu ini kenapa. Gak beda ini, nggak empuk ini. Tapi udah matang cuman nggak empuk. Mantap. Kopi lagi. Saya nggak ada sambelnya teman-teman. Kalau ada sambelnya ini mantap. Sambal bawang. Oh, ada di rumah ternyata teman-teman. Biar ngambil dulu. Nah, ini ternyata ada teman-teman sambelnya tuh. Mantap. Tapi ini sambel ini bawang merah, bukan bawang putih ya. Coba kita cocolin ke sambelnya teman-teman. Ini enak banget nih. Ini teman-teman. Mukbang. Terus teman-teman, ini mah coba. Tapi ini sayangnya sambal ini teman-teman, bawang merah. Jadi nggak seenak
bawang putih sebenarnya, tapi mantap ini. Ya, pedes ya. Pedes. Ini cabenya merah semua tuh. Berarti nggak dikasih gula ini kayaknya. Jadi murni pakai garam. Nikmat. Nikmat. Mantap. Ini bagi kalian yang suka pedas nih cocok banget teman-teman. Beneran ini sambelnya beneran pedas nih. Oke teman-teman, sementara itu aja dulu video dari Bang Heru. Ini kita udah kepedesan. Ini singkongnya masih ada teman ya. Ini nanti buat nanti malam kalau nggak besok. Oke, terima kasih sudah mengikuti video Bang Heru. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya teman-teman ya. Bagi kalian yang baru menemukan video Bang Heru, jangan lupa subscribe juga teman-teman. Dan jangan lupa dibagikan. Oke, terima kasih sudah mengikuti seruan Bang Heru hari ini, malam ini. Dan terima kasih banyak bagi teman-teman yang sudah setia pada video Bang Heru ya teman-teman ya. Oke, sementara itu aja dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Terima kasih teman-teman.